Ithum aruihon atam hili, situation hili, ithumwui prepare sāphungki kaji atamna. Kuki eina Meiteiwui problem thuidalei, Burma eina Burmawui problem thuidalei. Hili ithum prepare masāthulei jiakha ithum danger sāki kaji. Meiteibingnava Manipur state makaipaimara, Manipur Union makaipaimara. Ithum zingkum hirankha ngararlada khaleiya ithumwui history, political life hi shimān ngasakhailaga, athumwui azingli okthui ngasakphungra. Athumwui ningkachāng sākhuiphung, athumwui ningkachāngwui lungli ithumli lei ngasakphungra. Hi namphu namphak apong tarākha eina sāda khalei. Political power li luno, economics li luno, athumna capture sālaga ithumli lao thāda shichinda khaleina. Chieina hikathā hi masāngasakpaimana, hithāda sāra jiakha ithum compromise masāpaimana. Kha athumna ithumwui political life history chili ithumli recognize sāmira jiakha ithum ngasotnao sāra. Kukibing luno, athumna ithumwui ngareikhuilaga athumwui homeland sāra jiakha, ithum krik khanida chi compromise masāpaimana. Kha athumna, ai, ithumla, ithumwui Naga ngareili pamda khaleina, ithumla Naga part akha sāda, ithumla leishilei eina mashitli eina okthuisi jiakha, Kukibingli ithum relation leira tarāsa, ithum pāngarumla tarāsa. Kha chi maningla ithumwui ngarei chi athumna khuilaga sāra jiakha chi krik khanida mamei. Ya, hiwui rai hi leidalei ko. Meiteina Kukina ithumli sāshimānkhavai sādalei ko. Meiteilila, Kukilila, Indiana shichinlaga ithumwui political life chi shimānkhavai, athumwui ningkachāng chili sākhuikhavai, aja pangren chithāda sāda khaleina. Kala KNA-B bingli matailāk eina shichinlaga, Kachinbingli shichinlaga, ari arap ithumli kuinamaida khaleina. Sāshimānphungra da. Aja yanglu, Kukibingli singkhuilaga, Tamu area shong example, chi shong chi tham matham khuirālaga, Phormreng hi attack sākhavai sādalei. Attack sādalei. Athum fail sāhaira, aruila sākhavai sādalei. Kachinbingna chithāda sādalei. Katei kateina chithāda sādalei. Da ithumna atam hitharan ithumna strengthen sāhaira jiakha, ithumna situation katong hi ithumna control sālaga, ithumwui political life chi ithum chithāda nganinglaga ngatangkhui kaji chi aja hina. Situation hi aja hina. Da ithumna hili, ithum khokkayang sālaga ithum strengthen sālaga ithum ngatangkhuikhavai sāphungra. Aja hikathā atam hili ithum thāda nganangli eina ithum khaktawui lungli, thāda faction na pemda khalei. Hiya, Nagawui khalattawui mangkhamong ngasāsāra. Naga khalattawui mangkhamong eina ithum khalatta kashimān ngasāsāra. Chieina hikathā atam hili ithum kasā khavāli ithum ichichā khalattawui khangachān khavāt, ichichā khalattawui makaphā chi kasā khavāli horsanglaga, kasā khavāli ning ngateikhuilaga, ithum kasā khavāwui ningkachāng chili khokkayang sāda ithum nganingkāsa, ithum ngatangkhuisa, ithum nganingkālaga ngatangkhuisa, ithum semkāsa. Da ithum ot manga chi aja situation hili, chikho situation, aja situation condition hili ithumli shaothatkhavai apong tarākha rāda khalei. Kala ithumli shong shong ithum khalattawui lungli shichinlaga, Burmabing luna, Kachinbing luna, Indiana shichinlaga apong tarākha eina ithumli shaothatkhavai sādalei. Atungshong luna, azingshong luna, chithāda shaothatkhavai sādalei. Ishongla example, Loshanla pan sādalei, azingshongla pan sāsālei. Ithumli chikhumthatkhavai sādalei. Chieina ithum kasā khavāli hamsanglaga ithum nganingkāki kaji chi aja atam hili. Ichichāwui ningkachāng chili mazatpaimana. Kha kasā khavāwui ningkachāng, yur ngatangkhuida yur semkākhavai chili ithum nganingkāki kajina. Ithumna Khristawui vang, for Christ wui vang, yurwui vang jilaga, ichichā khalattawui ningkachāng chili zatthuira jiakha ithum shimānki kaji shongfa chi china. Kha ithumna ngatangkhui kaji chi Khristawui ningkachāng chili ithum khokkayang sāda hamsanglaga ning ngateikhuilaga nganingkakā china ithumwui shongfana. Chi samraina chithāda hāngngai, ningshilai.